Akhèrra bi' ghulâ mè' ètelpon sè è Rampènang. Ètelpon sè pangajiân sè è Rampènang, sè andi' jadwal. Nyamana Kè Sahri, "Kèyaè, empèyan andi' jadwal malem 13, ghi?" "Èngghi, Kèyaè." "Ta' langkong napa dhing sampèyan èobâ'â ka malem laèn? Kèng malem 13 nèka èkaparlo orèng ghâlis acara mantan, ta' nèng ngobâ jhâ' mantan. Lho, orèng apa aberri' obâng cè' bânnya'an. Dhâddhi ghulâ kèr-pèkkèran. Torè napa dhing sampèyan nèka gèsèr alè ka laèn?" Pas nyambit, "Bu, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong mon èobâ." "Bâ, ma' sakalangkong sampèyan. Jhâ' orèng dhâsar ta' ghellem mon èobâ, nèka pas sakalangkong." "Ghulâ bâ' ghellâ' lakar niyat nelponna sampèyan, terro ngobâ'â jadwal nèka ghulâ, Kèyaè. Kèng ghulâ sè nelponna kèr-pèkkèran tako' ta' èbâghi, tako' pas èdhukanè sampèyan. Nèka ghulâ ghi' ta' nelpon, pèyan pas nelpon ka adâ'. Sakalangkong ghi mon pas èobâ, Kèyaè." Ghulâ mèkkèr, "Tembus mon 5 juta rè, Cang." Lècèn mon teppa'na 5 juta, Ka'. Ghâjâ rè ghulâ ghi' ta' ngoca', la ngoca' ka adâ', ghulâ ghi' ta' ngobâ, ngobâ ka adâ'. Enjâ' mon teppa'na 5 juta rè, Cang, ghulâ mè' ghâmpang ghâllu. Nèka sè èkoca' bil fulus mulus. Idza kanal modal wujidal model. Mon bâdâ model, makè model ghântheng kèya. Ya Allah. Kontan, Ka'. Kontan. Lo' èotang. Sadhâka orèng sè aberri' ghellâ' kèng lè tekka hajhât, Kèyaè. Orèng la ta' pa-apa makè ta' ollè. Kèng sè asadhâka nèka kèng ro sadhâkaaghi kèng lè tekka hajhât. Èpakontan bi' Allah, ta' èotang bâkto nèka kèya. Nèka ghulâ lo' acarèta rèng laèn, Ka'. Pangalaman ghulâ dhibi'. Dhâddhi ghulâ acarèta ka sampèyan nèka mangkèn sè partama sebagai bukti bahwa sodako nèka kontan bi' Allah, tekka hajhât. Ya, sè nomer dua ghulâ kala acarèta, ya, bocoran ka sampèyan. Setengah bocoran. Dhâddhi, mon sampèyan lagghu' ngonjhâng ghulâ, jadwal pas penno, aèssè lo' bisa, pas terro bisa. Ah, dâ' nèka carana, Ka', malè. Nga' nèka carana. Ya, tapè jhâ' mon ka saudara ghulâ la nolè, Ka', èngghi la nolè, artèna la serrèng, Ka', kanto nèka. Ya, enjâ' mon saudara, ya ta' osa 5 juta. 4 juta 950 bisa ghulâ, Ka'. 10 juta. Ngènep ghulâ mon 10 juta, Ka'. Ngakopa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Hamid, ajunan Kyai Haji Hasbullah, ajunan Kyai Haji Asmuni Sahran, pembina Yayasan Bustanul Arifin, Yang Mulia Kyai Haji Ahmad Soleh, Ketua Yayasan Bustanul Arifin, Kyai Hazinuddin, Kepala Sekolah MI Bustanul Arifin, Kyai Sulaiman, Kepala RA Bustanul Arifin, Kiai Ahmad Yudi. Kepala MDT Nurul Jadid, Kiai Nailil Maram, bân sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ para alim, para ulama, tokoh masyarakat, Bapak Suhanto, sarjana pendidikan, selaku pemangku Desa Sodara sè malem mangkèn juga hadir. Mas Ihya Ulumuddin, selaku Kepala Dusun Sumber Pocok, bân sadhâjâ Dewan Asatidz, Dewan Muallim, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, bân ajunan sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang hadir. Dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn ghi' èparèngè bhinar. Meskipun waktu sudah menunjukkan jam 11.30 untuk waktu istiwa. Samoghâ'â sampè' pangajiân lastarè sampèyan ghi' ta' ngèdhâ. Iyâ, mon sampèyan tèdung ghulâ bhunga, ma'lè bâdâ carètana rèng acarama èlang lo' ètemmo. Dhâddhi, mon sè bâk ngantok ta' osa jâ-kajâ, la pas asarè nèka iyâ, ènggi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan èparèngè apolong apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr ajunan sadhâjâ terros èparèngè sehat. Ajunan sè hadir mandhâr lo' èteppanana panyakèt. Ajunan sè hadir mandhâr lo' kè'-sakè'a. Ro-moro ètemmo matè. Mon lo' kè'-sakè' kan langsung matè budiyân. Mandhâr èparèngana omor sè barokah. Amin. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on. Moghâ'â kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ana' poto saè, na' poto bhâghus nèka ta' nèng bhunten kodhu èawwali dâri orèng seppo binè' sè bhâghus. Nèka masyhur pon è man-ka'dimman ampon èkabâlâ bi' ma'-ulama bahwa ana' nèka mon terro saèya, nèka kodhu èawwali dâri orèng seppo binè' sè saè. Sehingga saèna na' poto nèka, nèka tergantung ka rèng seppo binè', rang-rang ana' nèka noron ka rèng seppo lakè'. Baik bhâghussa ana' otabâ ta' bhâghussa ana'. Makana coba, è bâr poco' nèka mon bâdâ na'-kana' pèlak, mon bâdâ na'-kana' hebat, sampèyan tèngalè rèng seppo binè'. Lah, bagaimana ketika kaulâ bân ajunan ampon andi' ana'? Mangkèn la terlanjur ana' la bâdâ. Ghi' bhuru kan sè èbahas mon terro saèya kodhu molaè dâri orèng binè' solihah, ghu'-lagghu' akaluwarga pagghun dhâddhi orèng binè' solihah. Lahir, insyaallah, orèng binè' sè solihah nèka bhâkal melahirkan orang-orang soleh. Sè dhâddhi partanya'an, kadhi napa mon la kadhi mangkèn nèka pottrana ampon bâdâ è lowar? Ana'na ampon rajâ. Kadhi napa ma'lè ana' sè bâdâ è lowar ka'dinto dhâddhi orèng saè, orèng bhâghus? Maka ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo ka'dinto pagghun ta' lambat onto' adhâddhiyâghi na' poto saè, na' poto bhâghus. Sè penting, rèng seppo duwâ'ân nèka bi-lebbi rèng seppo binè', Ka'dinto kasokan aterakadhi dâ' ka pottra sè ampon lahir nèka. Mangkana mon lambâ' nèka mè' ta' saè, jhâ' rèngan lakar bhâghus amolè sabellum andi' ana', ana' lahir èterakadhi. Lambâ' nèka biyasa, rèng seppo masaè ana' nèka biyasa. Lambâ'. Cuman ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman, mon zaman lambâ' rèng towa apasaè ana' nèka lo' hebat. Jhâ' rèngan lambâ' makè lo' apasa lakar sè èkakana tadâ', Ka'. Dhâddhi lambâ' antara apasa bân lo' apasa nèka cè' dhiddhi' lambâ'. Dhâddhi mon lambâ' nèka apasa nèka biyasa lambâ'. Makè lo' apasa lapar lambâ' hadirin. Sè èkakana malarat lambâ' nèka. Mala mon lambâ' nèka jân apasa jân nyaman, ta' osa pot-rèpot ngodhi'i apoy. Karna lambâ' nè ngodhi'i apoy malarat, lo' bâdâ bân mangkèn. Ta' mangkèn nyaman mettè' bâdâ LPG. Mon lambâ' nè ghi' nyarè kaju ghâllu. Bi-lebbi pas jân-ojânan. Marè nèka sè terro maodhi'â nèka naghin adâ' karèna plastik. Mon bâdâ, mon tadâ' makè sandal lalakèna èobbhâr ghâbây prodhidhâ. Kan ghi lambâ' ta' ghi, Bu? Apo sarèpowan ètomang. Tor kadhâng sarèpo nèka sala apoyya ta' odi' abutong manga ngarbus ka obung bân ka mowana. Kalowar dhi dâpor, binèna asèkot grandong. Mala lambâ' nèka jân apasa nèka jân saè jân ta' andi' lako. Dhâddhi mon lambâ' narakadhi ana' nèka kalabân pasa, èngghi lo' patè malarat lambâ' nèka apasa lo' padâ bân mangkèn, dhâ'ârân lakar laèp lambâ'. Ada dulu orang tua itu mentirakati anak dengan cara qiyamul lail. Bangun di tengah malam. Jâgâ malem. Ghulâ ngabâlâ ghi, lambâ' nèka jâgâ malem nèka, Ka'. Lo' padâ bi' zaman mangkèn, hadirin. Mon lambâ' nèka mè' lo' jâgâ'â malem, jhâ' rèngan lampu ghi' lo' maso' ka sodârâ. Kol 8 ka salambâ'na seppè adâ' pa-apa. Jhâ' TV tadâ', HP tadâ', ngalèlènga sè andi' sepeda motor. Dhâddhi lambâ' kol 8 nèka orèng la bâdâ è bengkona kabbhi ta' ajhâlânan. Apa èkalakowa? Yâ tadâ' bâdâna ghu'-ghângghu'. Yâ gheddhâng apa tengghâng apa sanèka maksodda. Ghu'-ghângghu' ngaghellâ'. Dhâddhi lambâ' nèka kol 8 nèka la asarèn. Karna kol 8 nèka asarèn rèng lambâ', kol 3 nèka ampon tobuk tèdung, Ka'. 9, 10, 11, 12, ètong, 2, 3. Kol 3 nèka ampon 3 jhâm lambâ'. Jhâ' kol 8 la tèdung. Mangkèn mè' jâgâ'â kol 3, jhâ' satengnga 4 ghi' lo' ngèddhâng. Èngghi. Mangkèn bi' nèka nè. Jhâ' amaèn slot. Maèn game. Dhâddhi mangkèn nèka, hadirin, ghulâ bân ajunan apasa'a. Malarat mangkèn nèka. Anapa? Mangkèn nèka aktivitas ghulâ bân sampèyan jân sibuk lo' padâ bi' zaman lambâ'. Bâkto mangkèn nèka ta' barokah. Mon lambâ' nèka mangkèn la kalakowan nèka bânnya', manual kabbhi lambâ' nèka. Kajuna ghi' nyarè, aèngna ghi' nangko', padina ghi' toto, jhâghungnga ghi' ghilis, bâ-kombâ entar ka songay lambâ'. Kèng bâkto lambâ' barokah, saarè nèka mangkèn lakona bânnya' nga' nèka sè andi' bhâlâ èdhempo, ghi' bisa entar ka bhâlâ lambâ' adhârât. Sepeda tadâ', hadirin. Mangkèn ghu bâdâ kalakowan, mesin cuci andi' kabbhi mangkèn nèka. Atana' ngangghuy LPG mangkèn. Aèng ta' osa angko' bâdâ Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sanyo sè ngangko'aghi. Mè' pas ta' lè-ollè ponapa mangkèn nèka, mangkèn sepeda bâdâ. Saarè kèng la pas sibuk karebbhâ dhibi', andi' bhâlâ ghu ètemmo mangkèn nèka, jhâ' bhâlâ bârâmpa popo jhâ' lo' ngartè mangkèn. Lambâ' nèka acabis ka kèyaè nèka biyasa bân mènggu lambâ' nèka. Èngghi ca'na sè mangkona lambâ' ngèbâ gheddhâng sanèka dâlemma kèyaè. Mangkèn acabis kon kèyaè, gheddhângnga kèyaè paghemmet apa tadâ'? Èngghi Bhângkalan ghellâ' akantha kanto, manè kanto polana macem sara'an èngghi ta' anu. Entar kon kèyaè mangkèn nèka bânnè entar acabis. Dâpa' ka dâlemma kèyaè, pas cè' mangkèn, "Adhu, roko' cècèr kèyaè ko'." Roko' cècèr kèyaè. Adhu, macem andi' Ji Samsu celleng kèyaè ko'. Èngghi, ngodiyâ kèyaè. Pola klès mabârâs ko'. Klès mabârâs ngangghuy Ji Samsuna kèyaè. Mon terro bârâs, nyarèaghi balsem rowa kennyot. Ghi' jhâ' lè-zâmanna, Ka', lè-zâmanna. Mangkana parkara sè terjadi lambâ' nèka mon ètendhâ kabbhi mangkèn ghi' berrâ' ghulâ bân ajunan. Cuman, kalau kaidahnya ulama fikih itu, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Mon ta' bisa èkalako kabbhi ding orèng lambâ' nèka, ya jhâ' tingghâllaghi kabbhi, la. Mon ta' bisa jâgâ kol 3 mangkèn saten-bhuntenna, ya sebelum sobbhu pola bisa tahajjud, tahajjud sanèka, lho. Dhâddhi, empèyan, Bu', jâgâ'â kol 3 ta' bisa, empèyan. Tinggal mon ta' bisa jâgâ kol 3, sobbhu jâgâ pangawwâlân atahajjud sabellum sobbhu. Lakèna nèka tolongè jâgâi, mon rèng lakè' nèka kan lesso. Kan èngghi, sèyang polana lakona berrâ' dhâddhi ta' dhuli ngèdhing, jâgâi. Mon nyâgâi rèng lakè' nèka jhâ' dhuli bun attas, tako' asilat. Kan bâdâ rèng lakè' wali jâgâi pas meltas rowa. Ampo kalowar silat, dâ'. Èngghi, kan? Iyâ bâdâ terro kadhâng ghi' ta' èjâgâi la èkèrèmè aèng, sanèka bâdâ. Tèngghâl jhâ' bukka' lè kènèng ghibâ molè nèka. Nèka kan la bâdâ nèka, jhâ' bukka' kabbhi. Nèka mon kodhu ngabukka' dâpa' ka roma èjhuwâl ta' paju nèka. Nèka mon ta' èbukka' nèka kan ghi' paju 7.000 dâpa' ka roma. Bâ, mon saarè ollè empa' ghu ta' ollè 28.000 ghi' naka'na. Jâgâi lakèna, Bu'. Dhâddhi, ajâgâ bhâjâng. Mon tako', enjâ' ko' ta' nyegghâna apa jhâ' dhângan asilat ampon apok mon èjâgâi. Salana sampèyan nyâgâi adhulit, èbâu adhulit. Mon nyâgâi rèng lakè', jhâ' nyâgâi bun attas. Carana, sokona. Dhâddhi, mon èondhek, èondhek sokona. Mon sokona èghundhek pagghun ta' ngèdhing, ngallè ka bettessa. Mon bettessa èghundhek pagghun ta' jâgâ, osar pokangnga. Ka attas polè, ko'. Lakèna sapa rè, Bu'? Konè', konè', Bu', konè', Bu'. Mèro ka attas polè. Bânnè tahajjud, tahanyut marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau tidak bisa, apasa'a mangkèn ghi' zamanna la lo' padâ bi' zaman lambâ'. Jâgâ'â malem ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Sè nomer tello', tarakati pottrana kalabân ngajhi Al-Qur'an. Bu'. Halo. Ma' cengngeng sampèyan? Apa kèng ghetton polana aslina ghântheng ko'? Mè' akotak nyarèaghi patarangan tako' atellor ajâ, kan? Kalau tidak bisa bisiyam, tidak bisa biqiyamil lail, usahakan sampèyan tarakati pottrana kalabân Al-Qur'an. Carana dâ' remma? Bân marè abhâjâng sampèyan jhâ' jâgâ dâri tempat bhâjângnga, marè adhikkèran mon ta' dâgâ ngajhi Al-Qur'an. Anapa ghulâ ma' ka embu'? Karna ka ana' nèka, Ka'. Embu' nèka sakalèyan bapa' adu'a tello kalè ghi' mandiyân embu' nèka. Tapi perlu diingat, embu' nèka sè cè' mandina ka ana' mon adu'a jhubâ'. Du'ana sampèyan sè bhâghus mandi lakar. Kèng sè cè' mandina sè kontan nèka mon adu'a jhubâ' sampèyan. Mangkana bahasana du'aul um, doanya seorang ibu, liwaladiha, kaandi' pottrana. Du'aul um ala waladiha, du'ana embu' dâ' ka ana'na, ka du'ain nabi ala ummatihi. Du'ana embu' ala waladihi, ala waladiha, dâ' ka ana'na, nèka ka du'ain nabi, ka du'ain nabi, akadhi du'ana nabi, ala ummatihi, attas ummatta. Kalimatta nè huruf jir sè èghuna'aghi ngangghuy ala. Ca'èpon na'-kana' ngajhi nahwu, ala nèka ma'nana malarat otabâ ma'na sè ta' bhâghus. Sementara sabhâligghâ mon du'ana ana' ka rèng towa, nèka sè mandi mon adu'a bhâghus. Ana' nè mon adu'a jhubâ' ka rèng towa lo' kèra dâpa'. Kèng mon adu'a bhâghus, mandi. Mangkana hadissa, "Aw waladin sholihin yad'u lahu." Bânnè alaihi, tapè ngangghuy lahu. Lahu nèka manfaat. Dhâddhi, bhidhâ antara du'ana rèng towa ka ana' bân du'ana ana' ka rèng towa. Rèng towa nèka mandi ka ana' du'ana, kèng sè cè' mandina embu' nèka mon adu'a jhubâ'. Empèyan mon abahas jhubâ' ka ana', napa-napa polè ngangka' tanang, kèng ngoca' bâriyâ nèka teppa' ka ana'. Kakè, Cong, cè' mellèngnga pas enga' mosèng, mon ta' adâ' krim Sanyo ana'na, yâ. Ongghuwân, Ka'. Nèka sè èkoca' al-bala' muwakkalun bil mantiq. Kèng akandhâ nèka la dhâddhi musibah. Hati-hati, hati-hati. Nabbhi nèka sanèka, mon adu'a jhubâ' ka ommatta nèka, langsung èberri' ka Nabbhi nèka. Ta' èottang. Nabbhi Nuh mènta banjir, langsung èpaojhân èro aghâbây kapal, hadirin. Nabbhi Mosa mènta musibah dâ' ka ommatta, langsung èojhâni kata' bân koto. Sanèka jhughân rèng towa. Rèng towa nèka ana', mon sampè' bâdâ jhubâ' kalowar, tè-ngatè. Mangkana dhân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, orèng seppo binè' ta' langkong ajunan, pegghel ka ana', wajar, jhâ' empèyan manossa. Cermet ka ana', pantes, jhâ' rèngan sala ana'. Kèng sajhi'-bâjhi'na panjhennengngan ka ana', sènga' jhâ' sampè' pakalowar kalimat-kalimat jhubâ', karna mon sampè' kalimat jhubâ' kalowar ka lèsanna panjhennengngan, nèka bhâkal tomèbâ ka ana'. Bhâkal tomèbâ ka ana', karna mandhi sampèyan. Mangkana, mandhina nèka torè jhâ' ghuna'aghi è dhâlem parkara sè ta' saè. Jhâ' sampè' andi' oca' ta' saè ka pottra. Sampèyan nèka mon bisa, ghuna'aghi kalakowan-kalakowan bhâghus. Sampè' masyhur terkenal. Bagaimana Syekh Abdurrahman Sudes. Syekh Abdurrahman Sudes nèka lambâ' ghi' kènè'. Nèka ketika embu'na ngabâdâ'aghina jamowan untuk tamoy atana', mon è Mekka nèka kan dhâ'ârân èpapolong nasè' bân jhuko' satalam ka nasè' jhuko', nasè' jhuko' kan sanèka mon è Mekka. Nasè' jhuko', nasè' jhuko' èpapolong. Saamponna la siap dhâ'ârân nasè' jhuko' nèka satalam, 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 adhânte' tamoy para' dâtengnga. Abdurrahman Sudes sè kènè' nèka ghu ta' ngala' abu. Abu nèka pas ètaburraghi ka kakanan sè nya'-bânnya', sampè' kakanan nya'-bânnya' nèka tadâ' bisa èkakan. Embu'na pegghel cermet ngarep. Èsarè sè nyama Abdurrahman Sudes. "Dâ'emma kakè Sudes? Dâ'emma, Cong?" "Sènga' kakè, yâ, du'aaghina mandhâr dhâddhiyâ imamma orèng sadhunnya." Pegghel kèng sè kalowar kalimat bhâghus. Dâ' remma mangkèn sampè' dhâddhi Imamul Haramain. Dhâddhi imamma Mekkah bân imamma Madinah, hadirin. Sampè' mangkèn ketua Mekkah Madinah nèka imamma ètegghu' sareng Syekh Abdurrahman Sudes. Ta' osa ka Mekkah, Ka', mangkèn ka sodârâ nèka, mon bâdâ morottal èbâca pan para' adâna, nèka sè èpettè' jhâ' Abdurrahman Sudes. Padahal morottal-morottal laèn kan bânnya' sè man-nyaman. Kèng enten anami, Pa', sè cocok nèka la Syekh Abdurrahman Sudes. Ghâncangnga saè, laguna teppa'. Èngghi napa èngghi? Enten ta' alagu Syekh Abdurrahman Sudes, kowa lagu ngajhi. Èngghi, kan? واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Kèng mon terrossaghi bisa lontar nyebbhu sobbhu dhâggi'. Kan biyasa laguna ghi. Tapè bisa èkèdingngaghi mè' pas senneng. Bâdâ sè ghâncang, bâdâ sè laon, èkèdingngaghi senneng kabbhi. Ternyata du'ana rèng seppo binè' luar biasa. Bu', sè partama, pottrana sampèyan, tarakadhi, sapora, anapa mè' kambu', makè sampèyan padâ, Ka', kèng sè cè' mandhina nèka nè. Bârâ' sabâ nèka. Nèka bârâ' ghi. Bârâ' sabâ rè. Nomer sèttong, tarakadhi kalabân napa mon bisa? Apasa. Muammar ka salambâ', mon ètarakadhi bi' rèng seppo binè', mon apasa bânnè ghân saarè, ghân 40 dung arè, hadirin. Muammar ka sa. Mangkana mangkèn nèka amma sè lo' matèya Muammar. Napè ko'? Iyâ, jhâ' bi' na'-kana' nyangghu siswa anyar ko' polana nè'-kènè' kèya, Ka'. Pokok makè dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè. Iyâ, bi' na'-kana' èghâjâ, bi' kèng nyangghu penampilan apa nyangghu pil dacil ko'. Kaulâ toman kaonjhângan è kampa' ghâgghâr, acarana acara imtihanan TK, lakar TK nèka, imtihanan. Kaulâ ceramah. Kapan kaulâ ceramah, na'-kana' TK nya'-bânnya' ghu ta' ongghâ kabbhi ka attas, bâdâ sè maèn tek-katek, bâdâ sè maèn tor-motoran, bung-palembung nèghibâ. Dhâddhi sè bâdâ pèkkèr napa kèng nyangghu kancana dâ' remma kaulâ. Mè' kaulâ ghi' jhelling, Cong. Mè' kènè'-kènè' rè mon abulu towa, cang kaulâ. Iyâ, jhâ' la peddhâng lanjhâng nga' rèya, Pak. Kan laèn mon kènè'-kènè', mon abulu kan laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon bisa èpasaè, pasaè, Bu. Artèna sanèka. Sanèka nèka, sampèyan mon apasa'a Sennèn Kemmès, salaèn apasa Sennèn Kemmès, sampèyan kaniyat, "Ya Allah, pasa dân ghulâ Sennèn mangkèn nèka èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ, ana' dân ghulâ sè bâdâ è lembaga pendidikan Bustanul Arifin, padhâddhiyâghi na' poto sè saè, padhâddhiyâghi na' poto sè soleh bân solihah." Sanèka, pahapasa sampèyan. Otabâ jâgâ malem, pènta ka Allah. Sampèyan ta' osa ca' Arab, Bu. "Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina." Ta' osa mon ta' osa maksa ca' Arab, tako' teppa' ka duwâna pètra sè èbâca. Lan bhâsa Madhurâ. Ya Allah, dân ghulâ nyo'on dâ' ka ajunan, Pangèran. Yâ èngghi ca' Madhurâ, Ka'. Ghulâ ana' tello', Pangèran. Mon sè dâ' ngodâ'ân billahi cè' mellèngnga. Bhâbhunten, du'a nèka ta' osa ca' Arab. Ghulâ bâlâ è man-kamman. Karna gara-gara pemahaman du'a kodhu ca' Arab nèka akhir-akhir mangkèn bânnya' orèng nyalasèya burung gara-gara ta' tao ca' Arab. Makè ngosos ka rèng matè nèka ta' osa ca' Arab, Pak. Nèka ghulâ kala' ngabâlâ sanèka karna orèng bânnya' tor kadhâng nyalasè nèka bân kadhibi' pas lo' nyalasè, polana sè maca lo' tao. Nèka na gunci ngetthok. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan, entara nyalasè, ta' osa ca' Arab, lèbât è kobhurân kan, mon sè èpakon, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' apal dhigghâl, ta' osa sanèka, langsung, "Assalamualaikum, Temisnari," dhâ, yâ. Bâh, ma'lè tolong salon jhâ' ghi' ta' marè sapidato ghulâ. Hah? Mon terro ta' molè, jhâ' tambâi salon, nyarè'aghi janda ghulâ ngènep. Nangèng nyangan ghulâ, napa jhâ' ghulâ bânnè rap-rap. Ta' mon rap-rap, èbânnè kaju cekka', jhâ' ghulâ. Ayo, nah. Pon, sè partama, Bu, mon bisa pasa, pasaè. Sè nomer duwâ', mon ta' bisa pasaè, jâgâ malem. Mon ta' bisa kalabân jâgâ malem, ngajhiyaghi. Niyattaghi setiap ngajhi sampèyan ka'dinto nèka èghâbây tarakatta ana'. Ghulâ èman ka'dimman serrèng aberri' conto. Ghulâ bân sampèyan mangkèn lo' ngajhi nèka bânnè kèng ta' tao, bânnè kèng ta' andi' bâkto, kèng ta' temmo enga'. Ma' lo' temmo enga', Qur'anna sè èsabâ' ngattas ghâllu. Tekkè' sè ngajhi rowa, mon tas dumadi rowa. Mangkana ghulâ ngabâlâ, sampèyan nèka mon andi' Qur'an sarè, jhâ' u-jhâu Qur'an nèka. È kamma sampèyan ruku bân sajâdâ è ghuleng, kè'-lakè'èng, è kamma sampèyan biyasana asolat, è bun bârâ'eng nyarè'aghi katthok patèngghi, Qur'anna sabâ' è attassa katthok nèka lho. Napa faidana? Setiap asolat pastè ètèngalè nèka. Mon ètèngalè pastè enga' sè ngajhiyâ. Dan ghulâ menerapkan di mana-mana, ngajhi nèka jhâ' nya'-bânnya', Ka'. Mon bânnya' sampèyan sengka. Saayat bân marè abhâjâng saayat. Saayat, woi. Masa mola saayat ghi' andi' alasan sengka? Saayat. Kèng sampèyan mon bân marè abhâjâng saayat, saarè samalem lèma ayat. Èngghi, tinggal saayat. Sè penting bisa ngajhi ta' ghâ'-pegghâ' bân marè abhâjâng. Karna khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Kalakowan sè bhâghus nèko bânnè kalakowan sè rajâ bân sè bânnya'. Kalakowan sè bisa ta' ghâ'-pegghâ'. Kalakowan sè palèng saè nèko bânnè kalakowan sè bânnya', bânnè. Sè nomer sèttong, istiqomah. Khairul a'mal adwamuha. Sè bisa èkalako ros-terrosan. Sè nomer duwâ', lakona èpabhâghus. Dinah makè neng dhiddhi' ngajhina, sè penting teppa' tajwidda, sè penting teppa'. Daripada ngajhi bânnya'. Aduh, makè malaèkat bingung, ètolès dâ' remma rèya ca'na malaèkat. Tinggal saayat. Sè penting. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Nèka teppa' ka ayat sè lanjhâng, mon èterrossaghi satengnga salèmpèr nèka. Korang dhiddhi'. Tinggal makè la ta' patè bânnya' ollèna, sè penting teppa'. Mangkana èdhâbuwâghi, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Bi' Allah sampèyan èpaodi', bi' Allah èpamatè. "ليبلوكم," Allah ngojhi panjhennengngan, "أيكم," sèra di antara panjhennengngan, "أحسن عملا." أحسن عملا nèka napa? Sè bisa palèng bhâghus lakona, bânnè palèng bânnya' lakona. Makè nèng dhiddhi' kor bhâghus, lebbi beccè' ètèmbhâng bânnya' tapè lo' paraddhu. Ta' osa amal, sepeda motor, Bu. Andi' sèttong, anyar. Tatangghâ, andi' bâllu', èttonga, ebbhânna ngalto, èttonga, setirra potong, èttonga, katoju'anna ghemmet, èttonga, sekkokka matè, èttonga, akina tadâ'. Dinah ngobu sèttong, sè penting ètompa'. Makè ngobu empa' mon adâ' sè bisa ètompa'. Sepeda. Sepeda. Dinah ngobu sèttong kèng bilâ èkaparlo bhâi bisa. Sèyang ajhâlâna kennèng tompa', malem kennèng tompa'. Sepeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ makè ngajhi, makè ibadah nèka ta' osa bânnya', makè sakonè', sè penting bhâghus, nomer duwâ' ros-terrosan. Bâdâ orèng ngajhi, sakalè ngajhi nèka ghân sajus. Kèng sè ngajhi ghân sajus adântè' bân pasa'an. Tinggal ta' osa sajus, saayat. Siap kèra-kèra, Bu? Ghân mangkèn, palèman dhi kanto mangkèn sampèyan nyarè katthok, mon ta' andi' katthok nyarè kardus sè sarè mèro, Bu. Sabâ' è tempat sampèyan ruku bân sajâdâ èghulung, bâ' bun bârâ'âng, Qur'anna bâ' è attassa. Tiap abhâjâng sampèyan pastè enga' ka Qur'anna. Karna èkatèla', jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ èkala'. Bâca ghân saayat. Setiap maca Al-Fatihah ka niyat, "Ya Allah, èghâbâyâ tarakat ana' poto dân ghulâ sè bâdâ è pendidikan." Al-Fatihah. Marè Al-Fatihah pas ngajhi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. صدق الله العظيم. Bhunten ta' napa, hadirin. Marè Isya, terrossaghi polè, ka niyat polè, "Ya Allah, kalabân barokana, ya Allah, kalabân barokana Al-Qur'an, èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ sè bâdâ è pendidikan, bukka'aghi atèna." Al-Fatihah. Marè nèka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. Insyaallah andi' ana' pètto' hatam Qur'anna. Ghulâ bân sampèyan andi' ana' bâllu' hatam napa jhâ' ta' tam-hatam ponapa mangkèn, Ka'? Gara-gara ta' èmolaè. خير الأعمال أدومها وإن قلت. Kalakowan nèka lo' parlo bânnya'. Makè dhiddhi' mon ros-terrosan, nèka lebbi bhâghus mongghu Allah. الاستقامة خير من ألف كرامة. Istiqomah nèka sè larang. Makè la ghân dhiddhi' mon ta' buwâng-buwâng, abu. Bâto. Makè la karo èteppanè cap-cap aèng, nyapcap, kèng mon ta' buwâng-buwâng makè bâto colbeng, ta'? Bhender, bhender. Sadrum èsèlènaghi sakalèyan, kèng adâ' kèya marèna. Karo kèng bersè bâtona. Nèkè, nèkè nyapcap, cettes, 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 makè karo-karo nyapcap, mon ta' buwâng-buwâng, colbeng makè bâto. Abâ, makè la karo sacapcap mon èbân malemmaghi, Ka'. Oh, soro palèman kadâ' nèka, Ka', nèka. Aèng nyapcap ka, ta' langkong pamut, terraghi nèka. Ngèrèng, ngèrèng, palèman kadâ'. Wah, lopot dâggi', Bang. Ya, wah, ghuli kèng cè' nyamanna nèka katoyu'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Iyâ, mayu pamarè, Bu. Jhâ' ghi' tello', jhâ' kabbhi nampa', mayu. Ghulâ makè compo' mon ta' dâgâ marè ta' toron, Bu. Arè ka'. Ghulâ kandhâ pangajiân nèka termasuk tingkat tinggi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong, mon bisa èpasaè, pasaè pottrana sè bâdâ è kanto. Mon ta' bisa kalabân pasa, kalabân cara ponapa? Mon ta' bisa kalabân pasa, pottrana sampèyan jâgâ malem pènta ka Allah. Orèng nèka mon malem nèka mènta nèka bi' Allah bhâkal èparèngè kalabân lekkas. Mangkana Allah ketika sapertello' malem nèka toron neng hadis qudsi, "Ila sama'id dunya." Sè maksod toron nèka bânnè Allah sè toron secara zat. Tapè Allah ka'dinto nyembhâdhânin dâ' ka sadhâjâ parmènta'anna manossa, sampè' diumpamakan Allah ka'dinto toron dâ' ka langngè' dhunnya, nonjhu'aghi Allah nèka semma' dâ' kaulâ ajunan ketika sapertello' malem. Ta' osa ka Pangèran, ya, ta' osa ka Pangèran. Kaulâ bân ajunan bâdâ orèng dâteng dâri Mekka, dâteng umroh, sampèyan acabis areng-bhâreng. Sampèyan mon sè entar areng-bhâreng bân rèng bânnya', palèng èberri' siwak tong ngèdângan. Èngghi, kan? Èngghi, coba sampèyan entar tempona orèng adâ' sakalè, ro. Ghu ta' èberri' surban. Èngghi. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Nèka ka manossa nèka. Dhâddhi antara mènta abhâreng nya'-bânnya' bân mènta kadhibi' nèka lo' padâ, hadirin. Lo' padâ. Mangkana mènta sapertello' malem nèka ètangtang bi' Allah. "Hal min mustaghfirin? Hal minas sa'ilin?" Bâ' bâdâ orèng sè mènta sapora satèya? Bâ' bâdâ orèng sè andi' hajat? Pènta sapertello' malem. Mangkana lambâ' nèka orèng sè molja-molja ghu ta' ghârâ-ghârâ jâgâ malem nèka. Kala' sampè' ènyamaè bhuju', ta' kèng polana ghi' ta' sobbhu la toju' jhughâ. Èngghi, kan? Kala' pa ènyamaè bhuju', polana bhuju' nèka ciri khassa ghi' ta' sobbhu la toju'. Adântè' sobbhu. Mon mangkèn kan ajârângghâ ajârungkong, ya jârângkong, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal, Bu', nèka rapat nèka. Rapat nèka tinggal. Dunianya berbeda nèka. Mon ngajhi ngaghi' buru pagghun aromasa berrâ', sè nomer empa' terakhir nèka. Kalabân cara napa? Bis shadaqah, sadhâkaè pottrana. Mon asadhâka, sampèyan nèka duwâ' nèka jhâ' kaloppaè. Nomer sèttong sebbhut, "Arè rebbhâna tang embu' sè matè." Nomer duwâ', bân èghâbâyâ trakata tang ana' sè bâdâ è sakola'an. Mandhâr kalabân sodâko rè bi' Allah tang ana' èbukka' atèna. Ta' osa bân lèsan, bân atè padâ. Lha, sodâko nèka, hadirin, luar biasa. Kalau kita membuka bab-bab sodâko, ternyata sodâko nèka mulai dari dhunnya sampè' ka alam kobhur, sampè' ka akhèrat. Sodâko nèka bi' Allah èpasamporna. Ibadah sè laèn bâdâ bi' Allah nèka sè èbâghi budiyân neng arè kèyamat. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari fa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ada pahala itu yang diberikan nanti di hari kiamat, di akhirat. Khusus untuk sodâko. Sodâko nèka bânnè karo è akhirat, è alam kobhur èbâghi, è dhunnya èbâghi. Orang yang sodâko di akhirat nanti èpaaman dâri narakana Allah. "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Orèng sè asodâko nèka budiyân ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Dâr teppa'a kaulâ ajunan. Heeh, dinah mèghâllu asadhâka kor la amin ghâllu. Sè nomer duwâ', è alam kobhur sodâko nèka dhâddhi angkès, dhâddhi dhâng-ngaddhâng dâri sèksa kobhur. Mangkana orèng matè nèka jhâ' sakènga odi' bânnè hajjiyâ bânnè apasa'a. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin." È dhunnya orèng sè ahli sodâko èdu'aaghi malaèkat. Mangkana sobbhu malaèkat nèka duwâ' malaèkat toron, duwâ' malaèkat nèka sèttong adu'aaghi, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, orèng-orèng sè asadhâka, orèng-orèng sè lambâ', parèngè ghântè, hajhâddhâ kabullaghi. Mangkana orèng ahli sodako nèka èkatekka hajhât, hadirin. Sampèyan andi' hajhât napa'a saos, mon ngangghuy sodako nèka ghâmpang bi' Allah ètekkanè. Hajhât napa'a saos, ghulâ acarèta'aghi. Setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta ghulâ? Ghulâ kèng ngacarèta bahwa sodako nèka èkatekka hajhât. Toman bâdâ tamoy ka compo' jhâng-onjhâng dâri Galis Bhângkalan. Nèka ngonjhânga pangajiân ka dân ghulâ. Tangghâlla mon ta' kalèro 13 Muharram. Dhimèn nèka. Dâpa' ka compo'. Anu, ka'dinto. Dân ghulâ terro marabuwâ panjhennengngan dâ' ka compo' acara mantan, malem 13 Muharram. Kèng rèng seppo binè' ghulâ cè' ngefan ka sampèyan, kok. Lakar sè ngefan ka ghulâ nèka bâgiyân rèng binè' mor-omor 80, 90. Mon bâgiyân dhâng-ngodâna ghu bâdâ ngefan ka ghulâ nèka. Jhâ' ghulâ toman apidato è dhaèra Dupo' nyamana. È Kokop. Ghulâ marè pidato ju'-toju' è dhâng pentas nèka. Wah, bâdâ rèng lakè' entar ka ghulâ. "Kèyaè, kèyaè, nèka bâdâ rèng binè' lebur ka sampèyan, cè' ngefan ka sampèyan. Kèng terro ngamponga afoto, ollè ghi?" Bi' ghulâ jâwâb, "Konè'è, konè'è, konè'è, ca'na ghulâ, konè'è, èyatorè, èyatorè." Ghulâ adu'a, "Ya Allah, dhâr mènta akabin, ya Allah." Èkonè'è ongghu sè binè', ghu ta' ètonton, omor 80. Ghulâ dhuli ngangka' tanang burung, ya Allah, ya. Bi' ghulâ nyaghuna na'-kana'. Bi' ghulâ nyaghuna na'-kana' ngodâ sè ghi'. Iyâ, ca'na ghulâ mon la omor 80 mè' ghi' amit, ta' la nyalèkè', nyalèkè' pettè' dâ' iyâ. Iyâ, mon masalah haram, apa ghun haram? Cuman mon la omor 80 kan setrum la tadâ' jhângka bella tas-tas kabbhi la narèma. Ya, sampo mencret mana ghellâ' dâ' iyâ, iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bi' ghulâ èbukka' jadwal, ternyata malem 13 Muharram nèka ghulâ aèssè pangajiân è Rampenang. Dhâddhi ghulâ ta' langkong, ta' langkong saporana ghi, ta' bisa. Ghulâ 13 Muharram nèka aèssè pangajiân è Rampenang nèka acara. Oh, ghi ta' napa, Kèyaè, dân ghulâ nyo'on èdhi langsunga palèman. Amit orèng. Kapan molè nèka pas ajhulu obâng ka ghulâ. Bi' ghulâ, ghulâ la karè è compo' nèka, Ka'. Mon bâdâ orèng nyabâ' jadwal, pas jadwal ta' mangghi, nyabis obâng nèka ghulâ ta' endâ'. Lo' èkala'. Kecuali èpaksa. Iyâ, mon èpaksa pas dâgâ atokara marghâna pèssè, Ka'. Mon pas dâgâ ghulâ pas ètapok dâggi'. Iyâ, mungkin, wah, dâgâ anu, pon, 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 dâ' iyâ ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ, "Empon, ta' osa aberri' obâng, sampèyan la karè u-jhâu ta' mèlo jadwal paghi' aberri' obâng." Pas adhâbu sanèka, "Enten, Kèyaè, nèka adâ' hubunganna bân sè ngonjhâng. Nèka bi' embu' pakon parèngaghi ka panjhennengngan nèka sodâko, sodâkona embu' nèka kèng ma'lè tekka hajhât, ca'èpon. Makè la bisa ta' bisa nèka pagghun èro-parèngaghi, adâ' hubunganna bân sè ngonjhâng. Dhâddhi, makè la kèng la ta' bisa'a nèka la karè èro-parèngaghi." Oh, ghi' kala bi' ghulâ. Tako' capo' èburungngaghi. Pon ghi' èpaksa, ghi' kala'a bi' ghulâ sakalangkong. Ghi' kèyaè palèman. Orèng apalèman bi' ghulâ èbitong pèssèna nèka. Pas èbitong ternyata obângnga nèka ghu ta' 5 juta. Ta' osa, mon ngoddhiyâ marèna. Nah, ghi' tono, oh, boleh. Biasa aja kali. Ngoddhi lo', ngoddhi ton magetton, nyombang getton dinna'. Lo' nèng dhâddhi malèngnga sapè sampèyan, Ka'? Èpangèdhing kabbhi tuan rumah mon paham andai. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbitong bi' ghulâ 5 juta, Bu. Ètemmo bitongna 5 juta, ghulâ ghu ta' pakèr-pèkkèran sè lo' bisa. Oh, bahaya kèya rèya. Bânnè, bânnè. Ghi' lo' apidato la 5 juta, apa-napa polè. Bânnè sanèka. Pamolè kabbhi bâgiyân mon bârâ' tello' rè, Ka'. Ta' langkong panitia, panitia, ta' langkong pamolè ghi' kadâ' nèka. Sampèyan sè molèya napa ghulâ sè molèya? Dhâddhi, polana èbitong 5 juta, ghulâ kèra-pèkkèran, jhâ' 5 juta, Ka'. Jhâ' ka Malaysia sabulân belum tentu ollè 5 juta, ghi. Akhèrra bi' ghulâ mè' ètelpon sè è Rampènang. Ètelpon sè pangajiân sè è Rampènang, sè andi' jadwal. Nyamana Kè Sahri, "Kèyaè, empèyan andi' jadwal malem 13, ghi?" "Èngghi, Kèyaè." "Ta' langkong napa dhing sampèyan èobâ'â ka malem laèn? Kèng malem 13 nèka èkaparlo orèng ghâlis acara mantan, ta' nèng ngobâ jhâ' mantan. Lha orèng apa aberri' obâng cè' bânnya'an. Dhâddhi ghulâ kèr-pèkkèran. Torè napa dhing sampèyan nèka gèsèr alè ka laèn?" Pas nyambit, "Bu, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong mon èobâ." "Bâ, ma' sakalangkong sampèyan? Jhâ' orèng dhâsar ta' ghellem mon èobâ, nèka pas sakalangkong." "Ghulâ bâgellâ' lakar niyat nèlpona sampèyan, terro ngobâ'â jadwal nèka ghulâ, Kèyaè. Kèng ghulâ sè nèlpona kèr-pèkkèran tako' ta' èbâghi, tako' pas èdhukanè sampèyan. Nèka ghulâ ghi' ta' nèlpon, pèyan pas nèlpon ka adâ'. Sakalangkong, Kè, mon pas èobâ, Kèyaè." Ghulâ mèkkèr, "Tembus mon 5 juta rè, Cang." Lècèn mon teppa'na 5 juta, Ka'. Ghâjâ, rè ghulâ ghi' ta' ngoca', la ngoca' ka adâ', ghulâ ghi' ta' ngobâ, ngobâ ka adâ'. Enjâ' mon teppa'na 5 juta rè, Cang, ghulâ mè' ghâmpang ghâllu. Nèka sè èkoca' bil fulus mulus. Idza kanal modal wujidal model. Mon bâdâ model, makè model ghântheng kèya. Ya Allah. Kontan, Ka'. Kontan. Lo' èotang. Sadhâka orèng sè aberri' ghellâ' kèng lè tekka hajhât, Kèyaè. Orèng la ta' pa-apa makè ta' ollè. Kèng sè asadhâka nèka kèng ro sadhâkaaghi kèng lè tekka hajhât. Èpakontan bi' Allah, ta' èotang bâkto nèka kèya. Nèka ghulâ lo' acarèta rèng laèn, Ka'. Pangalaman ghulâ dhibi'. Dhâddhi ghulâ acarèta ka sampèyan nèka mangkèn sè partama sebagai buktè bahwa sodako nèka kontan bi' Allah, tekka hajhât. Ya, sè nomer duwâ' ghulâ kala acarèta, ya, bocoran ka sampèyan. Setengah bocoran. Dhâddhi, mon sampèyan ghu'-lagghu' ngonjhâng ghulâ, jadwal pas penno, aèssè lo' bisa, pas terro bisa. Ah, dâ' nga' nèka carana, Ka', malè. Nga' nèka carana. Ya, tapè jhâ' mon ka saudara ghulâ la nolè, Ka', èngghi la nolè. Artèna la serrèng, Ka', kanto nèka. Ya, enjâ' mon saudara, ya ta' osa 5 juta. 4 juta sanga' sèket bisa ghulâ, Ka'. 10 juta. Ngènep ghulâ mon 10 juta, Ka'. Ngakopa'. Adâ' nyanyian sè tèbârâi. Apa kok lebur-lebur bân apidato? Nyanyi kok. Ya Allah. Iyâ, bhâghus nam tambu jâ, Ka'. Wah, coba, Bu. Jâ', burung. Wis, molè, mayu. Boh, apa jâ' la pola ghulâ nyabu ta' 3 jam. Ghulâ nèka, hadirin, dâteng ghellâ' pagi sobbhu ka compo'. 2 arè ta' molè dâri Jhâbâ ghulâ. Bâri' saarèyan aonder ghulâ, bânnè ma'-semma'. Pagi dâri Malang Selatan, bâ'dâ dhuhurra Malang Utara. Malemma bâ'dâ maghrib Pasuruan. Dâri Pasuruan bâ'dâ ngallè ka Kelaka, cè' jhâuna. Dâri Kelaka molè dâpa' ka roma ghellâ' nèka sobbhu, Ka'. Capo' ngèdhing ana' ghulâ. Apa jâ' la ghellâ' engko' ruwet, rè, Bu. Berrâ' kabbhi cèthak. Cèthak sè è bâbâ. Sè kemma sè nyambit ghi' buru, jâ. Ka', ghibâ molè. Cèthak sè è bâbâ, èko. Marè nèka pas nemmonè tamoy sampè' kol 9. Marè nèka pas mangkat. Bâ'dâ Jum'atta ghellâ' è Mekkasân, dâjâna Cemmanis, bâ'dâ asarra Jumabbu. Pas ngallè ghi' buru kanto nèka, ka Bârbâto. Pas ka kanto nèka la. Dâpa' ka roma dâggi' kol bârâmpa? Kol 3. Mara pèkkèr mon dâjâ tho' tang ana' sè andi' adâ' bilâ, Bu? Pas terros-terros ta' èbâghi molè. Lagghu ghi' lagghu mangkat polè, bânnè kèng ta' lesso, Ka', lesso. Kèng jâ-kajâ pong tempona bâdâ ngonjhâng. Bi' bâreng adâ' ngonjhâng nga'-nganga'an ghulâ compo'. Pon. Sempat, ter bisa manfaat, ter bisa èkalako, yâ, Bu, yâ. Mon bisa pasaè, pasaè. Mon ta' bisa pasaè kalabân jâgâ malem, mon ta' bisa kalabân Qur'an, mon empèyan sè tello' nèka sulit kabbhi, sè nomer empa', mon asodako sebbhut nyamana ana'. Niyataghi ghâbây tirakat ana' poto. Insyaallah, pottrana sampèyan bhâkal saè, pottrana sampèyan bhâkal bhâghus, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sadhâjâ santrè Bustanul Arifin, mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi ana' poto solihin bân solihat. Mandhâr èparèngè èlmo sè manfaat. Mandhâr èparèngè èlmo sè barokah. Sadhâjâ ghuru-ghuru nèka nè, sè ngajhâr, sè molang, sè ajâgâ nèka mandhâr èpalanjhâng omor tor barokah. Èparèngè sehat, mampu, kowat untuk ajâgâ pottra-pottrana ajunan. Bân sadhâjâ ajunan sè hadir, mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè adhingghâl na' poto dhâlem kabâdâ'ân andi' èlmo. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè dhâlem kabâdâ'ân samporna lastarè atobhât dhâri dhusa. Bân mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè kaulâ bân ajunan èpadhâddhi ahli sowarghâ. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora ta' bisa malanjhâng polè karena kondisi paya polè pas cè' malemma. Nyo'on sapora. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Ngèrèng, Bah, tutup kalabân du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف ألف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلابات بستان العارفين. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى Asareng, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله.